Дукха болу болх хьуна командировкахь беш хьан вогӀуш ву, да, сон дакъа. Хьай именно министерство болх боцург дона, дополнительно дона. Цхьа ши комиссия ю дона, болх беш дона. Вай къоман, вай историкаш, писателаш дона, муьлххачу агӀор ладоьгӀуш, деятели культуры дона. На самом деле, аьлча, болх вай беш ца хиларий, вай истори кӀорге йовзуш ца хиларий дона. Цхьаъ го вайна, а хӀинца вай дӀахьуш болу некъ дона, вай белхан накъостий бу аьлла хета суна, хӀо некъан накъостелла сов дона, именно касающийся дона, министерство дона, национальной политики, информации, печати, хьан белхалош дӀаволавелла, муьлхха белхало хьаваьккхича дона, ша верриге дона соцсетеш чохь ву, тӀаккха дона, цхьа кхойъ хӀумано дона, цхьа хӀума яздича царна дуьхьал дона, цхьа конкретно дона, хӀо некъах лаьцна жоп дала хууш ца хуьлу, тӀаккха дона, тӀаккха ле хууш верг луш ца хуьлу. Ну, хьайн къоман бакъо, хьайн къоман муьлхха башхалла спортсмен, артист, актер, башхалла вац, промышленный, лор, муьлхха белхало башхалла вац дона. Ахь цунах лаьцна дона, и къахьоьгуш волу стаг дона, цунах лаьцна вон яздича, и поддержать дан ара болх вай, эллит дона. Доцург шен гина а доцуш долу хӀума, шена хезна а доцуш долу хӀума, вообще бух боцуш болу хӀума, сиха тӀасхьо вай. А на самом деле дона, дона, доцург хӀума мах нийса ца хадо вай дас. Цундела дона, вай къахьега дезаш, сов къахьега дезаш ду-кх дона хӀинца. ХӀинца вайшимма дуьххьара ма дагадогӀу аса хьайга дона. Нохчийн духар, сурт муха хуьлу тӀемалочун даийтахьа аьлча, ваьшна карийна ца карийна интернет чохь лехчий, важа лехчий, муха лехчий, карадеш доцуш дона. Аса хьоьга санна дона, Министерство культуры белхалошка дона, тӀаккха патриоташ бу шаьш дона, деятели культуры бу шаьш бохучаьрга, массаьрга дахьийтинера аса. И СМС сурт дахьийтина, нохчийн тӀемалочун форма муха хуьлу. Ответ дала хууш нах бац вай дона. Иштта дона хӀинца вай конференция шо дона, хӀинца нохчийн мотт, хӀинца маца дош ду аьлча, цхьаьнга аьлча, 100 тысяч ду олу, вукхунга миллион ду олу, вукхунга 10 миллион ду олу. ХӀинца аса поручение елча, ахьа муьлхха керла дош юкъадаккха аьлча, хӀинца вай керла дош хӀинца, культура бохуш долу дош хӀинца ахь нохчийн маттара ала аьлча дона, дан ма дац и дош дона. ТӀаккха и доцу долу дешнаш тӀехь болх бе аьлча, иза тӀехь къахьега безаш болчу нехан барт ца хуьлу, вахе дона. Ша-ша хьекъал долуш хета, ша-ша кхетам болуш хета. Цундела иштта дона, болх баьржина бу-кх, цундела дона, хьан болх бо, хьуна луш йолу порученеш дона, хьуна истори а дика Ӏама а йина дела, тӀаккха дона, динах хьо кхеташ волу дела дац дона, тӀаккха ешар яздар дона. А иза тӀехь ма ло ца йо, цундела хьуна дукха болх сов баьлла ала мегар ду, хьан белхал дона. ТӀаккха дона, хьо муьлххачу меттера командировка дӀавахчий, тӀаккха дукха дона, нахаца вовшахкхетчий дона, хьуна вай истори йийца дона, тӀаккха вай Ахьмад-Хьаьжин некъ бийца, хьуна хаьан дела дона, порученеш сов ло. Вкратце дона, бан безаш болу болх тӀехь вай муьлххачу агӀор кхиамаш бу, вай муьлххачу агӀор вай накъосталла дан деза, хӀун дан деза вай общий дона, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш болчарна болх, некъ, цуьнан разница хӀун ю хаийта. ТӀаккха министерство дона, национальной политики, печати, информации, цара хӀун дан деза, вкратце дона цхьа ответ ма ца дац дона. Лераме паччахь, цӀа далахь, Дела реза хила хьуна, тхуна и порученеш яларна, хӀунда аьлча ахь айхьа совещанешкахь юха-юха олуш ду иза, балха тӀехь хилар, некъа тӀехь хилар дона, цуьнан башхаллаш йийцина ахь. И башхаллаш вайна хууш ю, Дала мукъалахь. Вай некъа тӀехь къахьоьгуш ду вай, тӀаккха кхидӀа и секреташ дона, вай кхин латтор яц, со-м бакъдерг аьлча, 4 апрелехь, диълагӀчу апрелехь хьан указ даьллера, и комиссия кхуллуш, и по историко-культурному наследию. Иза цунна лерина аса полный Абхазехь, Грузехь, Арменехь, Азербайджанехь, Дагестанехь, тӀаккха Петарбухехь мел гулйина йолу материал дона, хьа а лаьцна, и опубликовать еш вай киншка кийча хьуна. Уьш цунна обложка а тӀехь аса хьуна дӀайоуьйтур ю хьуна, иштта хьуна согласованина кечйина и книжка хьуна сан. ТӀаккха шолгӀа вай, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин некъ буьйцучу хенахь, вай хӀун олу? Борьба с терроризмом, мы его победили олу вай, вай опыт ю олу вай, кхин олу вай. Дуьнен чохь дона даьржина-кх вай. Но тахана систематизированно, жайни тӀехь язйина охьадиллина, и вай ца хиларна, тӀаккха ахь цкъа, шозза и хьахийна дела, аса и как поручение воспринять дина, хьан тӀе а эцна, и книжка вай финальный стадехь, Дала мукъалахь, сайн Дала ницкъ лахь, 16 апреля вай 10 шо кхочу КТО отменить йина. ТӀаккха оцу хенахь вай кечъеш, арахь кечъеш издание ю «Фактор К антитеррора». Ахьмад-Хьаьжин некъ, и вай терроризм муха эшийна, Къуръан, суннат, тарикъат, тӀаккха силовой блок, культурный блок, научный блок, и шайиг дона вовшах а тоьхна систематизировать йина, цунах вай цхьа фундаментальный болх бан гӀоьртина вай, цунах болх хилахь, гӀуллакх хилахь, ца хилахь, цунна мах ахь хадор бу, тӀаккха Ӏилманчаша хадор бу. Ну, иза вай иштта ближе к апрелю, апрель баттахь араяккха, иза кечъеш ю. И ши болх бу вай. Практически кийча. ТӀаккха тахана министерствехь и социальный сеташкахь болх бар хьокъехь, цхьа тхайн коллектив юкъахь, жимма оцу йозанца мелла а цхьа говза верг дона, сайн карийча, цунна цхьацца поручени а луш, цхьацца тема а луш, иштта хьадолуш ду тхо. Делахь иштта цхьа бакъдерг дийцича, вай некъ тахана оцу книжкаш тӀехь ца хилахь, наукица а ца хилахь, и цуьнан цхьа жайна хила дезаш ма дай, мо хӀора некъа шен-шен жайна хила дезаш ду. И жайнаш, тӀаккха вай важа противостояние, и араяьллачул тӀаьхьа международную премию имени Жданова дона, и преми елла вай по кавказоведению, и книжка алаьрна, цунна иштта цхьа совгӀат дина цара, и первый меттиг елла цара. ТӀаккха по Грозному хьала охьа цуьнан реакция хьуна хууш ю, тӀаккха и цуьнан как раз юбилей кхиа гӀерташ аса тӀехь болх беш дара. ТӀаккха по кадровым делам эр ду-кх вай цунах. Таханлерчу дийнахь дона молодёжь тӀегӀерташ ю. ТӀаккха со цаьрга хьожуш ву со. ТӀаккха вай цхьа кадровый рост вайна оцу балха тӀехь мегар верг воцург, цуьнан основной къастам муха бийр бу, специалист хилар ца тоьа, лераме паччахь. Цуьнан позици а яцахь, цуьнан идеологически подкованный а вацахь, тӀаккха именно некъа тӀехь болх бан и гӀерташ вацахь, вуьшта белхалой вай дуккха а бу. Вайна именно тхан министерствехь къаьсттина профессионал хилар ца тоьа, нагахь санна цуьнан жизненный, идеологический цуьнан позици яцахь. Иштта доцца дийцича, и эр ду-кх вай. Вай кийча наха газеташ деша ца дуьйш бу. ТӀаккха вай масийтта газета ду вай дона. ТӀаккха цигахь яздан хаьаш болуш белхалой бу вай цигахь дона. Цара дона соцсетяш чохь дона, тӀаккха яздархочо дона, я печатный язъеш, газетный статья дона, еша интерес ца хуьлу. И хӀора газетахь гӀудина ши сайташ йолуш, еша интерес ца хилийта дона. Цхьа формат хьан деза сан, ас муьлххачун дона. Вай дуккха массо муниципальное образование, министерство, ведомство, массери духовное управление, мечеташ, массери сайташ ю. Ну, уьш, и нах дона, психологически дона, заинтересовать бан уьш еша дона. Цуьнга хьажа формат яц сан ас дона. Иза дона, хӀу, лехас, яздина дона, монаш хилчи, уьш боьшуш ца волу-кх ас дона. Или ахь ролик дона, чу чуьра, YouTube чу еха чу кхоьссича. ЧӀогӀа меттиг смысл хилчи дона, и смысл яхха мел ло дона. Яххьара выступление санна выступать дан волавелча дона. Хьо ваха мел ло дона, хьан ладугӀучарна дона. Начало, конец дагахь ца вису дона, юкъахь дона. Хьалочу болу нах кӀезиг хуьлу-кх ас дона. Уггаре вайна опасно дерг ду дона. Доцург дуьйцуш болу нах. И ду вайна уггаре опасно нах. ТӀаьхьа вай Грозный канал дона, мехала яьлла-кх массарна дона. ТӀаккха Грозный канале извинения йохуш дара. Вай доцург эхь кхоьллича, вай вара дайшкахь дуьйна дӀа дона, жоьпе оза ца хуьлу. ТӀаккха ша бехке вац, суна Делан дуьхьа къинтӀера довла, со харц хилла алар къонахчун да, цхьа дакъа ду-кх и дона, муьлххачунна хӀун дона. ТӀаккха вайна дона хӀун дона аьлча, и доцуш долу хӀума уггаре чӀогӀа дона, и нахала доккхуш берш. Баккхий къена зударий аьзнаш долуш хуьлу-кх ас дона. Хьан мине цунна шайн чуьра ара йолуш йоцуш, дӀахьаьжча WhatsApp ю цунна, WhatsApp чохь дӀаса мел кхуьуш дерг бакъ ду моьтту сан дона. Оха не раз дона, мы проверяли, любой ахь. Сразу цхьа эхь придумать хӀума чу хьоьжуш дона. Через 2 минуты хьуна хьаяуьйту ас дона. ХӀара ду боху дона. Цхьана яийтина суна иштта. Басаев ваийту цо суна, Хаттаб ваийту цо суна, соцсеть хьакхоьхьуьйтуш бу суна. ХӀинца цара аьлла дешнаш хьадохкуьйту цара. Бусалба дин, важа, Басаевс дона, вай, короче, бахам ца беза вайн, вай хӀунда беза, Басаев бахам ца беза бохуш хилча, ДугӀа цхьа цӀенош, хьокхуш тоьлла жипаш йолуш, хӀунда делла и? Бахам безаш ца хилча. Массо а меттахь дона, Веденский районехь, Сержень-Юртахь дона, парнош йолуш дона, и парнош чохь барин иностранный зударий болуш дона, обслуживающий дона, чохь молуш вино долуш. Ӏаш вара Басаев. Со Басаев волчохь бутт боккхуш, церан чохь Ӏийна ву, и ламаз деш вац. КъорӀан дуй бу ас, иза баттахь суна Басаев Шамалс ламаз деш гина дац. Вай чохь тхан дас цуьнга. Ва ламаз дийр Шамал аьлча, носкеш дӀа ца йохуш, тӀехула хи хьаькхна дона. Ламаз дан волуш, со дӀаяхьа носкеш дона. ХӀун дан ваха хьайна сай дона аьлла. Цу мел чӀогӀа бусалба дин дийцарх. Ну, заученный фразаш дона, на психологии людей дона. Цу и дийцар дона. На самом деле, и мила вара? Суна вайца и ас дона. Дег боху, муьлххачу доказать дан йиш ерг дона. Ламаз хӀун ю ца хаьара, цуьнан марха хӀун ю ца хаьара, цуьнан ваша дона. Ширвани дийна ма ву хӀинца. И Ширвани ю, дин тхо цхьана коридор чохь, иштта бехке баьнгнаш болуш. Тхо хьайна дага ма догӀу, баккхий нах болуш. Ширвани багара сега дӀа ца йохуш, гӀиллакх ца лелош. Массарат цига болуш болу дона, президентский гвардехь Муса вуго дона, Дадаев дона, министр волу. Царна дага багара сега дӀа ца йохуш, баккхийчохь хьала дона, оццо гӀиллакх доцуш. Оьзда йоцуш хилла йолу хӀума ша дона, ас боху. Я их всех уничтожил, этих шайтанов бу. Ара язйо ас цунна. Как они шайтаны? Вот. Цундела ду шайтанаш дона. Ахь дийцахь суна царах баьлла пайда. Мы будем воевать, кто придёт к нам войной, мы будем воевать, мы умеем воевать. Ну, собар де, нахус, воевать умеем, дона. Ну, даим вай дала деза, дона. Вайн бахам ца беза, дона, богатство, это всё, у меня денег, меня денег. А почему ты жил в двухэтажных домах, дона? Почему ты ездил на самых лучших машинах? ГӀаш хӀунда ца дийр дац, дона? Такси тӀе хууш. Оккхахь, догӀехь, догӀехь, массо а меттахь, дона. Бахамаш хӀунда бора дац? А цара дуьйцуш дерг, дона, цхьа хӀумаш ду моьттуш, дона. Ма къонах вара хьо, ма дика кӀант вара хьо, боху, Европе хьо цхьа хӀума шуьйцуш хуьлу дац, дона. Ас хаттар дина Хамбиев Махьмуде, шу Дудаевс къамел дечунах тешар шу цунна аьлча, дона, цо ваха ховш, цо ваха, дара важа аьлча. 100% тешар шаьш цунна, цо дуьйцучунах. 90-х годашкахь дуьйна араваьлла ву дац, дона. 100% Дудаевс дуьйцучунах тешар шаьш цунна. Ну, цо убедительно военный эскарахь воккха хьаькам хилла волуш, инарла волуш, цо юьйна таг, цо дуьйцуш дерг бакъ ду моьттуш, баккъала до последнего цо дуьйцуш бакъ ду ма тара шайна. Хьайна ШаӀтуллаев Ӏумар Масхадов охрана дахь дийна бу. ХӀинццахь иштта, хӀинццахь цо хьадуьйцуш. ХӀинццахь дона вайн Америко полный гӀарра дона, чӀогӀа кеманаш шина чу тӀе герз кхуссу вайна. Вай хӀинццахь тӀаман тӀехь толам боккху вай. Ас боху, цуьнга ша Ӏе боху ас. Ва Америка бусалба пачхьалкх ю боху ас. Иза хенахь дона, по-моему, дона, Буш валцахь паччахь вара. Ас боху, и имам ву бусалба нехан. Цара делла герз мегаш ду вайн, цара делла ахча мегаш ду вайн, цара делла массо а за океаном уггар чӀогӀа дона, боьха дона, бусалба нахана дуьхьал болуш болу дона. Цара делла мегаш ду вайн, Россия делла мегаш дац вайн. Масхадов хӀинццахь вайн 100% тешар ша бах, хӀинца чӀогӀа кеманаш шина цара парашюташна хьабаьхка. Вай собар де хьо, дӀаовла ма шайн дона, шайн территори тигал цхьа кема ма ца даьлла хьо. А зим сантиметр дона, сехьа ма даьлла доза, олле кема хӀотта, предупреждение ца дона, салам алейкум. ХӀокхара санна дона, оборона воздушная ма яц дона. Ну, ша тешар. Ну, паччахь бохуш араваьлла Асланца къамел дича дона, ша тешар бац. Дийна ву и Турлаев ша ас пича ботахь. ТӀаккха дона, цуьнга хаьттича Ӏумар дийна ву, уьш дийна ву. До последнего хӀинца тӀаккха Америко дона, хьада кеманаш дона, хьанчаш, лаьмнаш, герзаш, яамаш, массо а хӀумаш гӀотта, ваха кхийсина гӀортта дона. А Масхадовс и къамелаш деш гӀала дӀалучу хенахь, дӀа ма ло бохуш, сан къамел хезаш, ас Аслане дина къамел хезаш дона, раци чохь дийна бу хӀинца. Полкехь Заур связной вара, иза хенахь Раббаев боху, позывной Ӏела вара дона. Ша Ӏа дийна ву, ша берриге дийна бу, Идрис, кхушалар вара дийна ву, ас раци чохь связе а ваьлла, Масхадовца ас къамел деш. Цо гӀала дӀа ма ло, хӀинццахь дона, Америко дона, Россия охьа а таӀийна, тӀом чекхболуш бу, гӀала чуьра ара ма довла, бохуш. Цу Адгиреев Турпал-Ӏела хьавалина гӀала Гуьмсе чу вогӀу, хьавалош, ну, со цара ретрансляци тӀехь Ӏаш вара со дона. Асланан 612-й позывной яра. Ас цуьнга дина къамел Ӏомаца яц. Хьо иштта ю, хьо вуьшта ю, хьо иштта ю, хьо вуьшта ю, аьлла къамел дичи, суна Асланца на второй день дона, со ве аьлла. Верховный хӀун яа динарг, шариӀат хӀун яа динарг, кехат даийтар, кехат даийтар. Адгиреев Турпал-Ӏела де Масхьуд юкъа дӀатуьртар дона, Науре бераш дӀакхачийра, и бераш суна хьадеана, хӀинца мичахь ца ца кехат дона, и ша хӀинца цхьаьна хила дийш ду аса. Ас цуьнга дина къамел пуьчча ма боху, нах ма лебе дона. Хьо мичахь ву дона? Тахана хӀунда дукха тӀе а ваьлла дона. ГӀала дӀабоьдучу тӀом болчун ара ма довла, гӀала до конца ле дона. ХӀинца кхана, кхана, кхана бохуша, тысячами нах байтара гӀала чохь, тысячами. ГӀала юхайтара, кхана хӀинца хийцалуш ша дерриге бохуш. И ша дерриге ладегӀна со сехь, ас къамел деш хезна бу уьш ша берш дона. Со связе ваьлла, ас Масхадов къамел деш, ас цуьнга дона, дуьйцуш къамел хезна бу ас дона. Ас и къамел дуьйцучу тхуна уллехь ворхӀ стаг вац. Ахьмад-Хьаьжа гондахь ворхӀ стаг вац. Го баьккхина тысячами дона, буьйлабеллера дона, хьуьн чохь нах болуш дина ду, бух болуш хӀума ду дац дона. Ас цхьа хӀума дийца, ахь Рамзан схьа дина, важа дина волу дона. Ну, ас дуьйцучунна свидетельш бу дац дона. Дарий иштта и, хаттахь Зауре дона, полкехь ву и дац дона, Ахьмад-Хьаьжа дона. Ас хьалаьцна, дӀахецна ву и дац, и сайна дац, и связист вуй хууш. ТӀаккха ШаӀар бу, вуьш бу, вуьш бу, дийна нах бу-кх и, ас къамел деш ладоьгӀуш дона. Ва собар де, астагӀфируллахӀ, хӀунда аьлча мине дӀаера цара дона со. Цара дона, дина хӀу нах байина цара ас дона. Шаьш тӀом бина и дона. Басаевс мичахь тӀом бина, ЦӀелли цӀа. Ле Гилаевс мичахь тӀом бина. Цо Грузияхь бераш вовшах диттина, массо метр хьабалийна, нисбелла кӀентий байитара цо. Ша замдиректор ФСБ-ца Грузияхь муьлхха вовшах кхеттийра и дац дона. Юха дона, УмаровгӀар новкъа а ваьккхина, дӀавоьдуш, до конца тӀом бина. ХӀун дира цо, вала ца велча дона, куьг хьадаьккхара цо, йо, иштта и велара и. Ну, цо хӀун дира, кхин ведда воьдуш дона, цхьана сена топ тоьхна цунна дац дона. Цуьнан дакъа хьадаьккхина, вай хьадаккхийча тӀаьхьадолийна Ахьмад-Хьаьжа дона. Нохчи ву бохуш дона. Ас и бакъдерг аьлча, нахана и бакъдерг дона ца деза дона. Ведда воьдуш вара, тенга воьдуш вара, гӀазот даккха воьдуш вара. Да тӀаман тӀелата воьдуш вара. Вада до хӀокхуш, хьан а веана, шен гӀуллакх ца хилча, юха дӀавоьду Грузиче, атта долчу, ле Азербайджане. ТӀаман тӀелата воьдуш ма вац, гӀазот даккха ведда воьдуш вара. Ле Басаев дона, гӀазот даккха ван вара дац дона. Просто для любопытства дона. Умаров доккха вогӀу везаш волу дона. Герз дона. Грузия хьадоӀуш долу герз дона. Хьажа вон, иккхар велла дац дона. БасаевгӀар дона, Шелахь, вукхахьа, чохь нормально яа мала а молуш, чохь цӀа хьуьн чохь шел ца луш, Ӏийна ма бу уьш. Нагахь хьала а бовлий, вахьа а бовлий дона, хабарш дуьйцуш дона. Цара дона, дона нисбелла майра кӀентий барийтина дац дона. ГӀалачуьра арабовлуш волу кӀентий муха белла хаттахь, вай руководитель администрации ву-кх дона, гӀалачуьра арабовлуш волу Ӏабдул-Къадир. Масхадов уггаре уллера Талхадов Ильяс дона. Дала декъала войла дона, Дала гечдойла цунна. ЦӀа дара бац, цӀа кхачахьара со дона. Кхин ас дан деза дидар МасхадовгӀа бохуш. Цара мел даийтина бераш бохуш дона. И майра яхь йолу кӀентий белха а боьлхуш дона. Деш долу мацалла бераш дан хӀума доцуш дона. ТӀаккха дона. Хила ма ду ша дерриге сурт дона. И ша дерриге вайна хаьаш ду. И тӀе молодой кӀант ву дона. Передача еш дона. Грозный канал тӀехь. Цо дуккха дона. Белхаш бо цо дуккха дона. Материалаш ю цуьнгахь дац дона. Дуккха пайда бу цунна дона, ладугӀучунна. Мелла YouTube канал чохь, тӀаккха соцсетеш чохь дона. Иштта болуш бу белхаш баржа а беш дона. Шайн белхалошка, массо а белхалошка, нагахь санна соцсетеш чохь ву и. Цо цхьа пайда бан беза дона, иза тӀехь дона, диканиг я нийсаниг. Вай цхьа а доцург яздина ца бахьа дац дона. ХӀинца цхьаболчу олу дона, Кадыров цӀе ца яьккхича дона, Грозный канал цхьа а хӀума дац дона. Ну, значит, Кадыровс дина доцург, нагахь санна, Грозный канал тӀехь аьллехь, и хьагайтахьа дона. Вай къахьоьгуш ду халкъан дуьхьа. Халкъана хьалхара дац, халкъан дуьхьа къахьега дона, халкъана оьшург кхочушдан дона. ТӀе а лаьцна вай къахьоьгуш ду, вай, значит, вай фамилия йоккхуш йолу, хӀара дина, хӀара деш ду аьлчи, значит, мы занимаемся делами, дац переслан. Цхьана эфирехь, цхьана передачехь, нагахь санна вай дина а доцуш аьлларг хьадаккхахь, и целый передача со балагӀа хоьттучхьана дуьйна дӀа дона, вай дина а доцуш долу хӀума придумать дина йолу цхьа сюжет хьаяккхахь. Ахь динарг дина ца аьлча, динарг дина ала ца мега. Ца динарг ца дина ала ца мега ас дона. Цундела и санна болчарна ас дона, молодёжь гӀовшашка кхечи яьлла, шу дона, министерство дона, основной дона, цхьа ключевой хила еза, массаьрций дона, болх беш. Дона, массо министерство, ведомство, хотя бы шайн болх, министерство здравоохранения юьйцуш бу, и вай год здравоохранения ду. Шайн болх, и цара хотя бы шайн болх бийцахьара цара. ХӀинца моццал вай кхиамаш бу, моццал вай специалисташ кхойкхуш хьабалош, вай специалисташ кхиош, моццал вай белхаш беш бу. И цара шаьш а ца буьйцу ас шайн болх дац. Муьлхха дона ахь хьайна хьалаьцча дона, вайн леб атта ма дай дона, проблема йоцуш цхьа регион ма яц. ХӀинца ло диъна-кх, любой хӀинца ло долуш регионашкахь. И ло дар бахьана долуш, троллейбусаш соьца, трамвайш соьца, кеманаш соьца, машинаш соьца, и ло дӀа ца даккхалуш проблема ю уже дац дона. У нас чу тысячи техники Москва ара яьккхина, всё равно дуьхьал доцуш. Ну, цхьа проблема йоцуш ма ца хуьлу, дац дона, хьо природный проблема хуьлу, вуьшта хуьлу, вуьшта хуьлу. А общее настроение хьаяьккхича дона, самый дика настроение йоцуш йолу дона, меттиг дона, бахарх гӀаланашкахь, вай гӀала боху дона, независимо, вайн дуьхьал болчара социалистический дона вопрос. Ну, вайчара дона, газетехь болчара, журналехь болчара, телевиденехь болчара, радио болчара, мелла а нахеца общение, хӀинца вай йолийна йолуш йолу дона, передача ю-кх вай дона, глава района, министр хьакхойкхий, цуьнга хаттарш луш. ХӀинца со хьожуш ву цара дона. Я уже делаю дона, вывод дона. Глава района дона не в курсе дац дона. Глава района, министр, муьлхха ведомство муха хуьлу хьуна аьлча, цуьнан цхьа таблица умножения муха Ӏамийта зиме долчу хенахь? 100% ахь хаьттинчу хенахь дона, тхан дас дона, ахь таблица умножения, любой цо хаьттича хьуна сразу жоп ца делча, всё дона. Ахь ял йоккха сехкан. И санна дона, шен министерствехь, шен районехь долуш долу хӀора юьртахь, хӀора улицехь, муьлхха моццал чирх бу, и чирх маца баьгга бу дона, и хууш ваций, значит, он не соответствует. ХӀинца аса йоккха ас цхьа глава района дона. Суна ца хаьа, и хӀун суна ца хаьа, цо луш долу халкъана дона жоьпаш, значит, я уже думаю, ищу замену дона. Цунна неттана дона, хила ма-деззара жоп хила деза. Телевидено белхалош аша дона, цаьрга гу дайта. Угли проблемный вопрос, районехь долуш долу, поднимать дан деза. И вайна хаьа, вай решать дан гӀерташ ду, ле вайна ца дало и, ле вайна далуш ца деш Ӏаш ду вай дона, мы должны делиться с народом. ХӀунда аьлча царна вайна сан, вайна далуш дацахь, мы должны обоснованно вести разъяснительную работу. Хьажал, тхуна хӀара тахана вай республикехь возможность йоцу дела лаьтташ ду шуна хӀара. Ну, тхуна хаьаш ду хӀара. ХӀара иштта проблема ю, иштта проблема ю, хӀокху тӀехь тхо заниматься деш ду, хӀокху шарахь оха хӀара решить дийр долуш ду, ала хууш воцуш волу накъост, иза дона, дона гӀийла накъост, и заьӀап накъост ву, он юьртахь цигахь болх бало, и глава вала тахана, значит, юьртахь болх бало, хотя бы хьажа веза цунна дона, вай накъост ву, дӀакхосса яц. Ну, районехь, министерствехь дона, министрна дона, шен профилехь долуш долу хӀума, цунна хууш вацахь, он не соответствует. Цундела мелла проблемный районашкахь дона, долуш долу хьал, айша подключаться а деш дона, Ахьмада накъостал деш дона, мелла дона. Нах йига вай власть и общество цхьаьний ца хилча, вай боху хьалхапаш бац, иза халкъана хьашташ вай цара гуш бу догӀуш, уьш кхочушдеш ма ду вай дона. Нам за это платят зарплату государство. А вай зарплата дацахь, цхьа а хӀума дацахь, хӀора некъа тӀехь къахьоьгуш ду, арадо ду вай дас. Цундела дона, хӀора некъа тӀехь къахьоьгуш хьан некъ бу хӀинца. ХӀинца Османский импери дона, уггар чӀогӀа хилла-кх и дона. Дуьнен чохь дона, цара тӀемаш ца беш, меттиг йоцуш дона. И пачхьалкх кхоьллина болуш болу. И до Османской империи, Осман, кхаччи массара дона историяхь. Беза нах бу уьш дона, зераш долуш до сих пор дац дона. Вай тахана, ас боху сан сон. Царел кӀезиг къахьоьгуш дац вай. Къа ца хьегна вай дона, Ахьмад, Ӏалха а ваша, вай республикехь. бусалба дин маршо, дахар нийса хилийта. Истори ахь еша волавелча хьо дона. Вай дерг хилларг ду цигахь, вай маца фамилина декъдара вай. Маца тайпанашкахь, вирдашкахь декъдара вай. Вовший хӀора дийнахь гӀалахь бойуш нах бара. То же самое дона, хилла цигахь дона. Племенаш вовший леташ, монголашна бохк белла, трамплерашна бохк белла, крестоносцашна бохк белла, важа бохк белла. Вайнаш бакъ Западана бохк белла, Европана бохк белла, Россияна бохк белла, вукхана бохк белла. Ша берриге дона, йохийна, хӀаллакйина яра дона, Нохчийчоь. Ахьмад-Хьаьжа, хӀан-хӀа, вай цхьаъ хила деза. Вай бусалба а долуш нохчой хила деза, вай къоман дай вай хила деза, вай дин маршо хила деза, халкъан дона паргӀато хила деза, вай адамийн хьашт кхочушдан деза вай, ша хӀокхахь ву шуна, ша машаре куьг кховдийна шуна, ассаламу Ӏалайкум аьлла дона, дӀаволалар бахьана долуш. Амма даьлла ша дика питанаш. Оппозици, позици, фамилеш, важа фамилеш, важа фамилеш, вай моццал декъдара вай дона. А тахана дона тӀаккха вай дона Ахьмад-Хьаьжин некъ хьастош дош аьлча, хӀинца цхьа газа ца хилча, ша газа ца хилча дона, тӀаккха царна даже дона сравнить муха дара дона. Аллаху акбар хӀунда ца олу ахь дона? ХӀун яьхна, Ахьмад Син хӀунда олу ахь? Аллаху акбар вай алар бахьана долуш. Толам ма хилла вай дона, даггах вай алар бахьана долуш. Ла илаха иллаллах Мухьаммадан расулуллах вай доггах алар бахьана долуш. Вай Дала бохург дош вай сов даккхар бахьана долуш. И дона чӀагӀдар бахьана долуш. ТӀаккха не багахь, а бакъалла дона дин паргӀато маршо яккхар бахьана долуш. ТӀаккха Дала вайна гӀо ца дича, цхьа а толам хила йиш ма яц дона. Да, и сравнивать хӀунда до? 200 тонн кран хилча, Ӏалема мощный кран ю дона, аьлча дона. ТӀаккха хьо хӀун? И ала йиш яц дона. Ӏале сколько сил дона у этого бульдозера аьлча. Вай боху хӀун ду? Ахьмад-Хьаьжин некъ, иза нийса, дуьненна а, эхартана а дона, нах нисбеш, нийсоне кхойкхуш, толаман, нохчийн къоман вайна тӀе мел тиллина цӀе йохкуш, дӀайохкуш, вонаш, диканаш сов йохкуш некъ хилча, и сийла бац дона. Делан ницкъ, всемогущий, Всевышний, всемогущий. Цо кун аьлча, чекхдала боху, фаякун, аьлла, хили боху. Хила аьлча, хьаваьлла Дела. Иза дона. Сравнивать хӀунда до дона? Шаьш дин дойуш боцу дела. ХӀинца ойла яхьаш ахь къобалвар, ширк дар боху. Иза ма дай сон. Ойла яхь къобалвар. Дала хӀун боху? Нагахь санна ахь шен гергарчу нахана хьо дуьхьал валахь, хьо шеца тӀом беш ву хьо боху. Ойла яхьаш дуьхьал хьо валахь, хьо шена дуьхьал тӀом беш боху Дала. Уьш шен гергара нах бу боху. А вай уьш къобалбар бахьана долуш, уьш Делан гергара нах хилар вай и къобалдар бахьана долуш, царна вай дин диъна дела, цара вайн дин довзийтина дела, устаз Ӏарби долуш ма дай дона, учитель. И къобалвина аьлла, вай дона Делаца накъост веш ду, ширк деш ду, шен вара Делан неӀалт сертий дона. Къуръан тӀехь Дала цхьаъ боху, пайхамар суннатехь важа боху, хӀокхара иза Къуръанна, суннатна дуьхьал дерг боху. ХӀунда боху? Церан уьш всю жизнь церан дай маттанаш биттина дона, КГБ-н дона, меттанаш биттина буйна хьая. Хьалацахь Удугов Мовла дийна ма ву иза. Атеист хила ву. ЦӀе ца яьккхина, нахана объяснить, чтобы разъяснить. Цуьнан и атеист хила ву дона. И санна атеист тхан юьртахь бара, ламаз ма де, марха ма кхаба бохуш, корректураш еш дона, школехь дона. Яндарбиев да дона, КГБ-н дона, доверие йолчу Къуръан дагийна ву. Яндарбиев всю жизнь дона КГБ-н мотт бечделла ву. Вац аьлла, доказать де со вац аьлла дона, массанхьа дона, Аргунехь цуьнан дас Къуръан дагийна хилар дона, массара дийца а дуьйцуш ма ду дас дона. ТӀаккха дона, и санна болуш болчу наха, бусалба паччахь, любой жуьйцу хабар дона. Хьекъал дика воцчо дуьйцу шен луъург дас дона. ТӀаккха шен интерес йолчо дуьйцу дона, шен дуьйцуш хилча дона. Цундела дона, вай иза нахана цхьа не умными фразами дона, а доходчиво дона, вай молодёжина дона, вай, да, вай дӀа ма даьккхина и дона, вай, всё, вай беллачеран наш Уьш дӀадаьлла, цхьа а вай цаьрца. Уьш Дала декъал бойла, Дала гечдойла боху, вай цхьаъ день примирения дона, день мира и согласия дона, массо а денош ду вай дона. Массарна тӀера, массо а хенахь беллачарна тӀера сагӀанаш догӀу вай. Вай дӀа ма даьккхина, массаре бераш, цхьаьний школехь доьшуш бу, цхьаьний кхуьуш бу, цхьаьний балха боьдуш бу, цхьана ден дона, тӀаккха дона, хийла дона, хӀинца, иза некъ тӀаккха беллачеран кӀенташ дона. ХӀинца цара шайн дай дона, суьрташ доккхуьйту, суна цара сайн уьш дахкийча хаза а хета дац дона, хӀунда аьлча суна бовзар уьш дац дона, сайн дай бовзар суна дона, Ӏаллойлара хили дона, Шелара хили, Нажи-Юрт районе хили дона, масха дона, уллехь хила, ваххабисташ боцуш дона, хила болчеран дона, дай дона, церан бераш суьй дона, интернет чохь связе бохура, уьш шайн да дага вогӀу, вогӀу де хьан да дона, майра а волуш, яхь а волуш, къонах а волуш, хила ву хьан да дона. Иштта ву, вуьшта ву, олий дона. Суна бовзар уьш дац. Муха бовзар? Ваххабисташна дуьхьал бара уьш, ваххабисташ дона. Байа а байра дукха берш. Ямартлонаш еш. Иза масха догӀа подставить беш байийтара дукха берш дона. Ас боху бойза дера дац дона. Царна шайн дайх лаьцна сан хӀума нена ю хаа лаьа. Со цаьрца кхиъ ма ву дац дона. Первый вай тӀом болчу хенахь, тӀом дӀабаьлча хенахь. Суна бойза уьш къонахий бу, яхь йолуш бу, доьналла долуш бу. Майра а бу. Ну, хӀинца Авдурханов Ахьмад, Ӏаллойлара. Майра кӀант вара, яхь йолуш вара, доьналла долуш вара дона. Масийтта Ӏадитина аса. Кхетар вац те бохуш. Цо соьга даийтина хабар, шех нах нийса кхетар бац. Аслан дона. Цуьнан всю жизнь лела а лела дона. ХӀинца хало тӀе дӀакхоьссина ша аьлла дона. Дера ван дона, хӀара хӀума доцург дуй ма хаьа шена. ХӀара кӀордадин хьех чекх ма яьлла, хӀара пуьчаш шена дона. Просто шех нах нийса кхетар бац дона. Нах тӀаьхьенна шена эр ду-кх бохуш. Ша цуьнан доху хилла волу ша дона. Ас иза Ахьмад лера, тхо шен къамел хилчул тӀаьхьа дийна ву и Турлаев ша. Ша со волчу богӀур бу, къамел дийр ду вай аьлча, дӀабаханчу хенахь. Цундела дона. Ас бо, ас муьлхха факт юьйцу. И факт хилчий дона, нахана ахь вай и аша писательшкахула дона, культура белхалошкахула, минбалал доьшухула, образовательное направление, шу дона, цхьа массеран цхьа, хуьлу цхьа общий механизм яц, дона, болх бойуш йолу. Аша дона, болх байта безаш бу, аша дийцийта дезаш ду, аша массо а меттахь дона, къахьега дезаш ду, аша дона. ХӀунда аьлча истори юьйцуш, новая история, 21 века дона, дӀаяхана хен йолу истори юьйцуш дона, мелла а иза дона, шаьш яздеш и белхаш дона. Даже молланашна дона, хьовсийша вай, вай хӀорш хилла шуна, вай хӀорш хилла шуна бохуш, массарна дона, хьайн дуккха истори ма яра, дуккха бу бай дона. А дин книга дӀаелча, еш дог дохуш ца хуьлу, но аса отрывок елча дона, а заинтересовать, отрывок дац дона, а дуккха чу ма кхуьйцу, а интернет чу дона. А бакъдерг дуьйцу боху, шайтӀанаш дона, дуьхьал хӀумаш яьлла дац дона, клоунаш дац дона. А дона. Цундела дона, мелла дона, ахь айхьа бина ца Ӏаш, хьан хӀора белхалочо хьох пример оьцуш болх бан безаш бу, шух пример оьцуш кхеча бан безаш бу дац дона. Цундела мелла вай цхьа, вайра дайшкахь дуьйна дӀа, юьртахь цхьаъ шиъ хилар, эладита дуьйцу. Кхин эладита дуьйцуш дона, таг хила ма ца, хӀинца тегарий, зударий, тегарий аьлча, божарий, зударий, тегарий дуьйцу дац кхин дона. Цхьатера дона. ДӀабуьйлабелла дона. Зударий бу дукха, тегарий бу аьлча, зударий бу цара бохург деш берш бу дона дукха аьлча. ХӀинца зударий бу, зударш тера лелаш берш бу дац дона. Дан эладита дуьйцуш муха хир дац. Шен зудчун хьала вахар дона. Шу тегарий, кхин зударий муха буьйцур бу дац дона. Цундела дона. Мелла и юкъа вай дӀадаккха. Доцург дона. Доцург дуьйцуш, ажа хуьлу вай республикехь. Даима дона. ХӀара дац, йой, иштта ца хилла бохуш. Баха дийш ду-кх дац дона, массаьрга. Цундела телевизор чу дӀа а гойтур ву, радио чу а гойтур ву, нагахь санна дона, бух балахь, бух охьабилла безар ву, бацахь, шен даьллачунах извинение еха ю, ца ехахь дона, йоьхуьйтур ю дац дона. Шен луъург дита дуьйцуш дона, вай пачхьалкх чу йохийта ша, дина дона, Венесуэла дона, цхьа бохь ван, дӀахӀоьттина, ван, незаконно. Уже Америко и признать вина, уже дона, Венесуэла дуьхьал санкцеш объявить вина, а представь, дона, ван, законно государство, цхьана бохь, со ву хьакам хӀокхахь дӀакхайкхий. И всё, дона, Америка поддержала его, дона, и вот где, дона, демократия, дона. Чисто сплетнеш и соцсеташ информаци чукхоссар бахьана, нах ара а баьхна дона, хӀинца уже и цигахь нах бойуш бу. Францехь то же самое, нах бойуш бу. Цхьаммо хӀума, цхьа демократи ца ю цигахь. Афганистанехь дона чубоьхкина болуш болу уггар чӀогӀа шайн, уггар чӀогӀа дона террористаш дӀабахийтина дона, дӀабахийтина вай ца боху, и дац, ведущий СМИ-ш боху дона, американцаша гӀо деш бовдийтина уьш. То же самое вайна хӀуъу дан хьовсур болуш бу уьш дона. ХӀинца бераш хьалаьцна дона, кхо-йиъ мер Ӏуьрг ю. Урс эцна, хӀун дан воллу хьо, тӀом бан воллуш, гӀазот даккха воллуш. Вай, собар де, хӀун гӀазот ваха дуьйцуш дерг, муьлхачу моллана тӀе вахана хьо? Муьлхачу Ӏеламстаге хаьттара ахь? Интернет чохь деш аса. Вай, собар де дона, интернет чохь дерг бухахь ма бац, Къуръано хӀун боху хьажахь? Тахана вай хьолехь, Къуръано вайга хӀун де боху хьажахь? Хьадисехь пайхамара хӀун боху хьажахь, вайга хӀун де боху? Дала, пайхамара дона вайга хӀун де боху хьажахь, дона, Делан салам-маршалла. Интернет Ӏадда. ХӀа, хӀинца кхетта со. Шалха хӀунда ца кхетта хьо дона? Хьоьга хӀора дехьа телевизор чу дуьйцуш ма ду. ХӀинца цуьнан хӀора 15 шо хан ду, туьрма чу ву. Цо хӀун дина? 15 шо цуьнан да-нана цуьнан тӀехь яамаш кхоьхьуш. Вай нанин виса хьо дона, са бехк боцуш кӀант ву бохуш, схьабеш лелар бу. Цуьнан сухпаёк кхоьхьуш. Шен ден-нанна бала бина цо дона. Ша туьрма чу хан йоккхур ю цо дас. Оццул хьо дуьйцуш волуш, оццул тӀаьхьаваьлла лелаш волуш. Дас-нана, цуьнан да-нана дара цуьнан чу долу дийша. Шен доьзал дола ца дина болу. Дала дора юьхьар. Дала ца бо. Амин. Ахь цхьа минот елча, Лерами паччахь, пользуясь случаем, олу-кх аса. ТӀаккха со хьан порученица Магнитогорске вахара хьуна. ТӀаккха массо а семьяшка чекх а ваьлла хьуна. Цигахь ахь де аьлла долу гӀо дина хьуна. Юха цигахь, цигара догӀу важа цхьа жима бер ду-кх, ког лазийна, цига массанхьа чекхваьлла хьуна со. ТӀаккха департаменташа, медиа хьаькамаш болчу цаьрца дона, и эладиташ ца дуьйцуьйтуш. Догахь «Новую газету» и элирий, хӀун аьлла дина доклад кечъеш, и московский механизм, и венский механизм бохуш, хӀумаш ца деш, тхуна площадка хьало, нагахь санна, сан паччахьо суна пурба лахь, со дӀа а вахана, ас дуьйцур ду шуна тхайн чохь долу хьал. Тхуна эладиташ ма гулде, любой ООН площадке а гӀур ву шуна со, ОБСЕ площадке а гӀур ву шуна со, любой конференце а гӀур ву шуна со, цхьаьллигур цхьа дона цара дуьйцуш дерг дош доций, церан доклад дуьхьал 10 доклад оха а язйийр ю шуна, аьлла, иштта хьан пурбанца и цига вала а чекхваьлла хьуна со, тӀаккха хӀинца и болх дӀабоьдуш бу, Дала мукъалахь, ахь мел аьлларг дона, вай кхочушдийр ду, болх жигара боккхур бу. ТӀаккха и хьехар дан тхуна и наставление Дала тхуна дукха ван войла, Дала мукъалахь, йоӀанаш хӀоттор вац.